Жақсы ма, аруларым? Өзіңізге бір сәлем бере қояйық деп арнайы келіп тұрмыз. Өзіңізге сәлем бердім. Ассалаумағалейкум, ақсақал. Ой, денсаулығыңыз жақсы ма? Әликсәлам, қалдарың жақсы ма, балаларым? Бата, қанша жасқа келдің? Ой, 86-ға келдім. Ой, жаңа, керемет. Жүзге келдіңіз, ата. Ой, енді қайда барады дейсің, балаларым? Ақырын аяңдап кеттік деп жүрміз ғой. Ата қайдан боласыз деді. Қай жердікісіз деді, қай жердікісіз деді. Қай жерден боласыз? Ой, Нұрқаудан жоғары кластайлықпын. Ата қай турудан боласыздар? Урум не дейді, урум. Ой, урум, арғатам найман. Бері бөлін шыққан тестен бары. Бұлай деңіз, жарай жарай дата. Атамызға бір екі ауыз. Жарай жарай. Атамызға. Сізге бір ән арнайды. Атыңыз кім еді ата, атыңыз? Жәнібек. Атыңыз, кім атыңыз? Атым Жәнібек, атым Жәнібек.